Биһиги дьиэкэргэҥҥэ ийэбитинэн хос-хос эһэбит Михайло Мартьянов алттан бэчээтэ хараллан сытар. Бу кыталык ойуулаах тыһынча аҕыс сүүс аҕуһун биэс сыллаах бэчээт эһэбит Паутурскай улуус хадар нэһилиэгэр старшинанан ананан үлэлии сылдьыбытын туоһулур. Ону бигергетер суруктары национальный архивтан булбукпут. Кыталык ойуулаах ым диэн инициаллаах тыһынчаҕы сүүс аҕуһун биэс сыллаах бэчээт биһиги эһэбит аатын үөтитэр нэһилекпит историятын кэрэһитэ буолар.